wa ulumihi. Qala al-Imam Shibli rahimahullahu ta'ala, telah berkata oleh al-Imam Shibli radhiyallahu anhu, apa ujar sidin? Al-wara'u waz-zuhadu bima'nal wahid, ay an tatatawwara'a an kulli ma siwah. Kata Imam Shibli rahimahullahu ta'ala, bermula makna wara' dan zuhud itu adalah bimaknal wahid, dengan makna yang satu. Artinya orang nang zuhud dengan orang nang wara' itu sama maknanya, hakikatnya itu sama. Kenapa? Anta tatawwara'a an kulli masiwah wa ayyazadaha wa anzadaha anil himami dunyai ila rabbih. Wara dan zuhud itu hakikatnya adalah menahan dirinya daripada sesuatu selain Allah, menahan hatinya daripada bergantung kepada sesuatu selain Allah. Hati kita ini senantiasa bergantung kepada Allah, senantiasa menuju lawan Allah daripada bertujuan bergantung kepada makhluk. Itu arti hakikat orang wara, orang zuhud. Artinya hati kita ini kada bergantung lawan makhluk, kada bertujuan utama lawan makhluk, tapi tujuannya kada lain adalah kepada Allah. Dan adapun hakikat syukur, wa hakikatu syukri, hakikat orang nang bersyukur itu kata Imam Shibli, ayyanzuru ila mun'im wala yanzuru ila na'mati. Hakikat orang bersyukur itu adalah orang yang memandang kepada Allah pemberi nikmat, bukan memandang kepada apa yang diberikan oleh Allah. Itu orang bersyukur. Orang yang memberi kita ini berupa susah atau berupa senang, kada dipandangnya. Yang dipandangnya Allah yang memberi sifat, memberi senang atau memberi syukur. Pian dapat bala musibah, jangan pandang musibahnya, tapi pandang Allah nang mengujinya. Pian dapat rezeki, jangan pandang sedikit banyaknya rezeki, tapi pandang Allah nang beri rezekinya. Jadi nang dilihatnya itu Allahnya, lain bentuk pemberiannya. Itu orang tuh bersyukur tuh. Diberi orang pada limpeng, jangan pandang limpeng nyaman kadanya, beri pandang siapa yang memberi. Nah itu orang bersyukur tak? Bila orang memberi, ya kada nyaman ya, buang. Nah jangan, dimakan aja. Amun kada katuju juga, diterima, jangan ditolak. Nah orang beri itu, nah jangan ditolak berdahulu, harus diterima. Harus diterima. Adapun makna fakir, yang dimaksud dengan makna fakir pulang, orang fakir itu adalah terkaya daripada sesuatu selain Allah. Fa bimaknal fana, qab bimaknal qanaah, ya bimaknal yakin, ra bimaknal ridha. Jadi kalau fakir itu ada 4 huruf. Ada huruf fa, ada huruf qaf, ada huruf ya, ada huruf ra. Lalu bacanya fakir. Fakir ya kita. Maka fakir nih, kalimat fakir nih ada huruf fa-nya. Fa itu bimaknal fana. Arti fana, lenyap diri kita dengan segala, dengan Allah. Maksudnya lenyap diri kita dengan Allah
diri kita ini senantiasa diliputi dengan kudrat dan iradat Allah. Kita ini dikuati, apa ujar guru ulun, apa? Diri kita ini seikungan diliputi oleh takdir Allah, kayak tahu lah. Misalnya, pian kada hendak luka, tapi kalau Allah menghendaki luka, kawalah pian berhindar, kada kawah. Artinya pian ini dasar kada ada kuasa lalu sedikit pun seikungan pian ini diliputi oleh takdir Allah. Ujar Allah, aku takdirkan ikam luka hari ini tetap luka. Kada kau berhindar. Nah, ditakdirkan garing, berhemat menjaga kesehatan, tetap garing. Ada kawa, ini ada waktunya pian garing, ini ada waktunya pian sehat. Nah, itu malah pinandu kita sadar kita nih, diri kita ini sadar, hati kita ini sadar bahwa diri kita ini sedikit pun kada ada daya dan upaya, semata-mata adalah dengan kuasanya Allah, dengan diliputi takdirnya Allah. Maka pada hakikatnya pada saat itu kita itu fana. Kesadaran kita inilah yang menyebabkan diri kita itu fana. Pian hendak sehat, hendaki sehat betatarusan. Tapi kalau Allah menghendaki garing, kawalah pian beindah. Kawah. Karena dasar takdirnya hari ini pian garing, tetap garing. Berhemat pian berhujan, berhemat pian berusaha, begawi. Tapi kalau Allah Ta'ala belum menggaringkan pian, kada pecang garing. Karena setiap sesuatu selain Allah itu kada memberi bekas. Kada kamu memberi bekas. Nah, itu artinya fana. Fana dengan sifat kudrat Allah, fana dengan kehendak Allah, fana dengan kekuasaan Allah. Nah, Pak, kemudian qab, orang fakir ini sifatnya qab. Qab itu artinya qanaah. Arti qanaah itu apapun yang diberikan Allah Ta'ala cukup. Sedikit cukup, banyak cukup juga. Ini sedikit kada cukup, banyak sama pada kada cukup, berarti orang itu kufur. Kenapa jadi kufur? Karena memandang pemberian, kada memandang Allahnya. Tapi kalau kita memandang Allahnya walaupun sedikit cukup, harus cukup aja, lalu timbul syukur. Karena orang nang bujur fakir ilallah itu senantiasa cukup dengan pemberian Allah. Cukup pemberian Allah, syukur. Karena nang dilihatnya itu Allahnya. Nah, kemudian ya artinya yakin. Orang fakir ini yakin. Ra artinya ridha. Ridha dengan qadar baik dan buruk semata-mata karena Allah. Pian diberi susah, ridha. Pian diberi senang, ridha. Nah, ridha. Ini contoh. Nang kaya apa sifat orang fakir, sebujur-bujur fakir dengan Allah. Misalnya, pian diisi duit, itu kalau diisi duit 100.000, mandak dalam dompet, sekali dibuka duit tadi, diambil pian duitnya tadi, dibuka dompet, sekalinya 10.000 aja lagi. Nah, padahal asal mulanya para seseorang ini mandaknya asal 100.000 tapi dibuka dompet timbul 10.000, maka warnanya pina mehirip habang lawan ungu. Mehirip habang lawan ungu. Lalu di situ timbul dugaan. Nah, di situ ada peran kita sebagai seorang hamba. Kita ini kan seorang hamba. Ada peran kita di seorang hamba. Dituntut oleh Allah Ta'ala kita ini seorang hamba berperan di situ. Apa peran kita? Menyikapi keadaan takdir yang berlaku tadi. Napa sikapnya? Ridho kah? Kada ridho kah? Syukur kah? Kada syukur kah? Ikhlas kah? Kada ikhlas kah? Itu nah. Pinandu kah? Kada pinandu kah? Sabar kah? Sarek kah? Itu dua pilihan nih. Antara dua, sabar atau sarek. Syukur, kada syukur. Ikhlas, kada ridho.
Pinandu lawan gara pinandu. Nah, di situ Allah Ta'ala menuntut lawan kita. Napa tuntutan Allah Ta'ala? Menyikapi. Nang kaya apa sikap kita? Kalau orang nang kada sabar, lalu batatangguhan, buruk sangka. Lawan siapa buruk sangka? Seisi rumah pang, enggak ada umahnya, anak nih nama ambil duitku nih, kada bepadahan. Misalnya, buruk sangka tuh sudah. Lalu disalahkan, anak disalahkan, bini disalahkan. Aku mandak 100 ribu, pokoknya aku ingat benar dah 100 ribu, siapakah nyuntan duitku, kan? Disebutnya nyuntan. Tapi kalau orang nang kawa melihat pinandu bahwa ketika duit kita mandak 100 ribu tadi, kita membuka dompet, sekalinya 10 ribu aja, pinandu bahwa ini memang takdir dari Allah. Pian kada kau bihinder, memang rezeki pian, memang saya itu juga. Lalu pian pinandu, bukan anakku nang ma ambil, bukan biniku nang ma ambil, bukan orang nang mancuntan, tetapi memang kehendak Allah, aku tuh dapat rezeki cuman 10 ribu. Alhamdulillah. Pinandu kita berarti nih, kelakuan Allah mau uji kita. Pinandu kita. Maulah syarek tadi. Kada mau syarek. Bila syarek napa? Berarti kada pinandu. Kada pinandu. Timbul syarek. Bomamai, kan? Tapi kalau orang pinandu tadi napa? Pinandu dengan kelakuan Allah nang mau uji lawan kita, bahwa kita ini kada daya dan upaya, dan kita ini diliputi dengan takdir Allah nang luar biasa, sehingga kita kada kau beindah-beindah. Mun dasar hilang duit kada kau ai. Memang takdir. Jangan disesali, behemat sarumahan dimamahi, dipukuli, kada pecang terbulik juga. Mbah napa? Allah menuntut nang kita. Ujar Allah, pinandukah aku nang mau uji? Sabarkah ikam lawan ujianku? Syukurkah lawan pemberianku? Pinandukah lawan kelakuanku? Nah, di situ nih tuntutan Allah. Maka kita nih hamba, pilihannya antara dua tadi ya. Enggak ada syukur, sabar. Nah itu nih orang nang bujur-bujur fakir ilallah, artinya hatinya bergantung bertuju dengan Allah. Maka di dalam Al-Quran ujar Allah Ta'ala, aina ma tuwallu fasammu wajhullah, kemanapun kamu menghadapkan wajahmu, di sana nampak Allah. Maksudnya nampak Allah, pian melihat dompet, berarti pian menghadapkan wajah pian ke dompet, di sana nampak kelakuan Allah. Duit tadi 10 ribu aja, nampak di situ kelakuan Allah. Sabarkah kadakah? Itu toh. Pinandu sabar. Mudahan aja kita mengeran sabar, ikhlas, ridho di situ. Lalu ujar kita apa? Mudahan murah rezeki. Mudahan hari ini dapat ulihan. Sakali menderau hujan, kada berjualan kada kawa, menoreh kada kawa. Ayo. Maka nih mbah berdoa tadi. Ujar kita berdoa, mudahan murah rezeki ujar kita. Mudahan ada ulihan hari ini. Padahal niatnya hendak ke pasar misalnya. Sakali menderau hujan kada kawa ke pasar. Ayo. Kawalah. Sabarkah kadakah dengan hujan tadi pulang? Nah. Bila kada sabar teh, bungulnya hujan aja. Hujan disalahkannya pulang. Ujar hujan aku udah tahu urusan nikam. Ujar hujan aku diperintahkan Allah Ta'ala turun. Lalu nyumpah lawan hujan. Sama toh Pak ma ulihan ma iwak. Kada ada ulihan. Jangan bahasa salahkan. Memang takdirnya pian kada ada ulihan. Syukuri, pandang Allah nang memberi rezeki, Allah nang maatur rezeki, usaha kita sedikit pun kada kawa memberi bekas. Inilah yang dimaksud dengan musyahadah. Ini yang dimaksud musyahadah. Arti musyahadah ini memandang batinnya, kada memandang zahirnya. Napa? Duit hilang itu zahirnya, batinnya napa? Allah nang mau uji kita, itu batinnya. Nang kita pandang itu musyahadah, itu ngarannya orang musyahadah. Musyahadah dengan Allah aja kita. Artinya senantiasa memandang lawan Allah.
Bukan melihat wujud Tuhan wujud zat Tuhan kada, tapi melihat akan rahasia yang tersembunyi di dalam takdir nang berlaku lawan diri kita. Itu nang kita lihat. Apa ujar guru ahli hikmah? Memandang segala rahasia hikmah kejadian. Itu ngarannya musyahadah. Nang kaya pian misalnya bisi anak nih. Anak nih macal benar. Tohok dipadahi, kada mau masih asik. Disakulahkan ke pesantren, kada mau lawas ampe. Kan dibantu apa lagi? Dipintakan banyulan tuan guru. Malah bertambah wala. Kada bertambah baik ada. Bahaya apa nih? Usaha sudah. Memang disuruh kita berusaha. Usaha sudah. Tapi jangan batuhan lawan usaha. Bila batuhan lawan usaha apa? Lalu timbul sakit hati. Napa anak kone tohoknya diberi idaka ada mau ampai-ampai juga kelakuan. Bengaran batuhan lawan usaha. Karena beranggapan usaha kita nang memberi bekas. Tapi kalau kita beranggapan usaha kita sedikit pun kada memberi bekas, cuman Allah yang memberi bekas, kita kada mau sakit hati. Nang kayak apakah anak kita tadi diusahakan memberi banyu sudah, disekolahkan kada mau ampai-ampai. Ya terima cuman syukuri, mudah-mudahan doakan, syukuri, mudah-mudahan anak kita ini baik, mudahan anak kita ini bagus, mudahan anak kita ini diberi hidayah, mudahan anak kita ini mau menjadi manfaat bagi orang banyak, khususnya orang Kuitan. Didoakan aja. Didoakan. Tapi kita yakinnya lawan Tuhan. Yakin lawan Tuhan. Jangan pandang anak nang macal tadi. Anak kita nang macal. Uyahnya dasar macal benar anak kena. Uyah benar. Jangan dipandang macalnya anak, tapi pandang Allah nang mau uji kita lewat anak. Sabarkah kada? Ujar Allah. Napa ujar Allah? Tuh anak pian tuh aku nang menciptakan, kelakuannya pun aku nang menciptakan. Bagi orang nang memandang sabar kada, kak pinandu kada. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Aku jar Allah aku nang menjadikan kamu, aku juga yang menjadikan perbuatan kamu. Sabarkah kada kah kelakuan anak tadi? Sabar kita, sabar pinandu kita, ujar kita, bukan anakku nang maulah aku nih menyang macal, tetapi Allah nang mau uji aku. Sabar kada? Sabar. Berarti kita memandang batinnya tak? Anak macal itu zahirnya, batinnya apa? Kita melihat Allah mau uji kita. Berarti apa ngarannya? Musyahadah. Inilah yang disebut dengan makam musyahadah. Musyahadah bil ahwal ngarannya. Musyahadah memandang batinnya pada setiap sesuatu nang keadaan, tiap-tiap sesuatu nang keadaan. Nah. Kemudian kata Imam Syibili lagi, adapun makna tasawuf itu selalu duduk serta Allah, tiada duka cita. Nah, jadi kalau kita nang tadi senantiasa kadang memandang zahirnya, tapi memandang batinnya. Artinya memandang kepada Allahnya. Ya kalau memandang Allah tadi nih, Allah nang mau uji, Allah nang memberi nikmat, Allah nang memberi musibah, kita pandang Allahnya. Maka hakikatnya orang itu adalah ahlut sufi, orang nang bujur-bujur bertasawuf. Jadi orang bertasawuf itu bukan orang nang penyarikan, kada. Bila penyarikan berarti kada bertasawuf. Bisa aja syarek, tapi syareknya sebatas di muha, tapi kada di hati. Orang bertasawuf itu senantiasa sabar, kada duka cita dengan bala, musibah, kesakitan dan kesusahan, kada mau duka cita, karenanya memandang bukan balanya tapi Allah nang mau ujinya. Itu bujur-bujur bertasawuf. Pian misalnya ada beisi anak atau beisi sesuatu, cuman Allah timpakan sesuatu nang kada baik. Lalu pian sabar. Sabarnya bukan karena memandang bala nang ditimpa, tapi sabarnya karena memandang Allah menang menguji kita. Aku sabar karena Allah, bukan karena sakitnya musibah. Nah,
Berarti hakikatnya orang itu adalah ahlu tasawuf, orang nang bujur-bujur bertasawuf. Orang bertasawuf pasti sifatnya fakir. Napa fakir? Pana, qanaah, yakin dan ridho. Pian sembahyang, awak betis sakit, benar sakit betis. Itu kalau sakit betis pian neh. Berdiri kada tapi kawa, berokok makin sakit, pinggang sakit misalnya, kepala nyut-nyut. Ayo di situ neh. Pian pandang penyakitnya kah, pandang Allahnya kah? Oh, kalau pian memandang penyakitnya, otomatis sembahyang perai. Perai sembahyang. Apa jadi perai? Alasan apa? Betis sakit, nintuhot sakit, pinggang sakit. Nah, kalau sembahyang perai ya Allah. Tapi kalau pian memandang Allahnya, artinya penyakit ini Allah nang menghendaki. Ujar Allah, ku timpakan penyakit masih kayak ikam sujud menako. Gitu lah. Hanya nintuhot ku sakitkan sebelah. Udah parai sujud menako ya Tuhan. Tertawa malaikat melihat. Nah, orang nang bertasawuf itu memandang Allahnya. Lalu walaupun nang kayak apa susahnya, kayak apapun sakitnya, tetapnya sembahyang. Kada kawa berdiri, berduduk. Kada paksaan harus berdiri. Kada kawa berdiri, berduduk. Kada kawa berduduk, berabah. Nang penting sembahyang. Oh, berabah kada kawa bodoh, lalu keluar sembahyang. Kada ada alasan. Napa? Tetap sembahyang. Hatinya walaupun kada bodohan, marah kada kau bodoh, ada apa? Kada kau bodoh, soalnya ada yang mau duwe kada ada. Awak bodoh kada ada. Kalau happy semuanya awak tuh garing, hendak sembahyang, anak kada nang pahamnya, mau duwe kada bisa, tetap yang wajib sembahyang. Alahan lagi. Sembahyang ya. Mun kada kawa, nang kaya apa kawanya? Nang kaya apa kawanya? Yang penting, napa ujar Imam Syafi'i? Nah, madama aqluhu fasalatuhu wajibun. Selama akalnya masih ada, kesadarannya masih ada, maka sembahyang tetap wajib. Artinya mun sekadar garing kada kau bangun, kada kau bodoh, sembahyang walaupun lewat dalam hati. Bepandir, muntung kada kau pandir lagi, mata kirip-kirip aja, tangan kada kau bergerak, batis kada kau bergerak, pinggang kada kau bergerak, awak saikungan kajer. Tapi hati ingat, akalnya masih ada. Ndah orang aja, maka wajibnya sembahyang. Kayak apa sembahyangnya? Lewat hati. Lewat hatinya sembahyang, walaupun kada diwudui, ada apa? Sah aja di sisi Allah, sah aja, kada ada istilah kada sah enggak. Nah, tetap wajib sembahyang, karenanya memandang Allahnya, kada memandang penyakitnya. Nah, seperti inilah. Dan makna daripada tasawuf, at-tasawwufu, adapun orang bertasawuf itu adalah senantiasa melazimi akan adab. Jadi orang bertasawuf itu sebujurnya adab dan hatinya kada duka cita. Untuk apa kita belajar tasawuf? Supaya hati kita jangan duka cita, supaya hati kita bersih, supaya hati kita senantiasa lawan Tuhan. Karena nang maulah kita selamat lawan kada selamatnya hati kita lawan Tuhan. Pian sembahyang walaupun ribuan rakaat, tapi kalau hatinya kada lawan Tuhan, sembahyangnya sia-sia. Apa hasilnya? Wajibnya lunas, tapi pahalanya kada ada. Walaupun pian sembahyang cuma nang wajibnya, tapi hati pian senantiasa lawan Tuhan, maka itu jauh lebih abdal daripada 1000 rakaat sembahyang tadi. Jadi ianya hati kita nih. Orang belajar tasawuf itu belajar menata hati. Menata hati supaya hati kita senantiasa ingat lawan Tuhan. Sedangkan orang belajar fikih adalah belajar menata tata cara ibadah kita lawan Tuhan. Mana abdalnya dua? Keduanya ya abdal. Cuman hatinya dahulu ibadahnya. Karena ujar Nabi apa? Innallaha yanzuru
la yanzuru ila suwarikum wala yanzuru ila ahwalikum walakin yanzuru ila qulubikum summa amalukum. Allah kadang memandang rupa, Allah kadang memandang keadaan, sugih kah, miskin kah, kaya kah, pejabat kah, kada kah, tuan guru kah, kada tuan guru kah. Allah kadang memandang titel yang demikian. Nang Allah Ta'ala memandang ayyanzuru ila qulubikum. Allah pandang hatinya dulu. Summa amalakum, hanya Allah Ta'ala pandang amalnya. Jadi amalnya nomor 2, hatinya nomor 1. Bila hatinya baik, hatinya lawan Tuhan, pastinya ibadah. Bila hatinya kada lawan Tuhan, pasti kulir ibadah. Itu aja kuncinya. Jadi kalau pian hendak meminandui orang ini hatinya lawan Tuhan kah, lawan makhluk kah? Kuncinya 2. Itu bila nya sembahyang wane meninggalkan apalagi bulan kambingan, berarti hatinya lawan makhluk. Ngalih hendak mencari selamat. Bila hendak mencari selamat, hati kita lawan Tuhan. Bila hati kita lawan Tuhan, otomatis ibadah kada meninggalkan. Itu kunci dah. Ma'an qalbahu ma'allah bahwa salim. Orang nang hatinya dengan Allah, dia selamat. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.